bienvenidos, espero que estén en un nuevo video. Fuera con micrófonos y Naim. ¿Cómo andamos, gente? Hoy supuestamente el gordito oficial les va a enseñar un video de armando una fogata y cocina. Y lógico. A ver. Bueno, es que ocupas poniendo bien, parce, ¿no? Ay, sí, así se ve perfecto. Así. Vete para que no Listo, ya estamos. ¿Sí está grabando? Espérame. Que sí está grabado, pasa. Ok. Nada más que ocupamos construir una pila, parce. Mamá, déjame con el micrófono. Debería de hacer lo mismo, pero mi ropa es tan lisa que no sé si se puede colgar. Vamos a hacer el intento otra vez. Por segunda 50 y sesava vez. Según yo, ahora sí vamos a construir la fogata, parce. ¿Ya quedó? Ahí está, ya lo metemos. Listo, ya quedó. Ahí está. Ay. El problema es que antes estábamos grabando un video, pero decidimos hacer este porque este niño tumbó la fogata. Pero bueno, ahora sí es lo que venimos a construir una fogata. ¡Ay! Ya me mojé los tenis, ¿vale? Ay, ya sí, hombre. Este está muy enlodado aquí, ¿vale? Sí, ya. ¿Dónde está el otro palo grande? Ah, pásalo. Esto aquí va. ¿Dónde? Mira, aquí quedamos. Y este iba como. Ahí está, nada más. Ahora los más grandes, pásamelos para ponerlos de punto de apoyo. Y ahorita vamos a ir por las salchichas y le vamos a echar la gasolina a la fogata. ¿Dónde la pongo? Aquí. Oh, pero está. Pásame la más grande, la mejor la más grande. Ahí, Oh, era este. Pasamos a cada término, por ejemplo, si te ¿Te pasó esta? Era este. Y ahorita si es que viene se va a acumular otro nuevo integrante. Y ahora ocupamos otro soporte de este lado. Nada más que lo puse tantito, así aquí. no, esta es la señal de que está ¿Se enojado. todo? Ahora nada más que intentamos poner algo de soporte más. No. Esto todavía no está estable, no está estable. A ver, ayúdame a sacar la madera. Ay, gordo. Ya está, estoy partiendo la madera. Ya. Ahí está. Esto está grande. Me dice fariseo, Así que sí va a servir. Ven como es la intro. Ah, toca volverlo a reconstruir, parce. Lo bueno que ya tenemos más puntos de apoyo. Ah, pues ya sé cómo por qué me lo cambió. Nada más que. pero te falta Ahí la está. cara de yegua. Falta el otro. Falta el otro. Está en medio. Nada más que agárralo bien. Ándale, sí. No, pero no, sí pues. No, el más grande. Una de esas o ese. Ándale. Es que ya ves que el padre Arturo utiliza mucho esa parte. El que arrancamos de la. Habla de las tablas. ¿Tú eres este? No sé, el bro. padre A ver, calemos con los ¿no dos. dice esas caras de yegua? Ya me traje tantito, Esto parce. queda muy. Malhumoradas. Quiero. Quedó. Doña Chana. Se saca los prohibidos épicamente el gordito. Si quieren que les pasemos un detrás de cámaras de esto, de cuando casi recién se había tomado la fogata. 261 likes. Bueno, la meta de likes va a ser 261,000. 61,000. 60 al. A ver, di la meta de likes. 200 likes. Ya. Ándale. Pero ahora, si este video llega a 1000 likes, vamos a ir al cerro a hacer una fogata. Bro, como que. O hacemos una carne asada. Una carne asada mejor, ¿no? ¿Dónde está tu bien? Hacemos una carne asada y Toby. les grabamos todo el proceso. Porque Ya va quedando. esa va a ser la parte 2 y ustedes apoyan muchísimo este video.
Nada más que ocupamos que metas toda la madera aquí. Como encajarla como en el Tetris, así. Una para acá, una para acá. Pero no, ya no pongas más, ya está bien, nada más con que le pongas la madera pulsada. Esa va a ir abajo. Si le gusta la chocolate. Ahorita vamos a ir a comprar. A ver, ayúdame. Apóstalo con cuidado, ahí está. Ahora, Son las... está muy grande. A ver, espérame. ¿Arturo has visto a la nena? Espérame, pues. Es que voy a hacer... No sé, pero estoy viendo como que está. ¿Qué vas a hacer? ¿Cómo que se está quemando? Estoy haciendo... Como pueden ver, son las 7:15 y... Cambié el fondo por uno de Barcelona. Pues sí, mijo. Tenía uno de Barcelona. Mi equipo favorito, parce. Puro Vizca al Barça y Vizca Cataluña, parce. El América es de la Liga MX. ¿Cuál es el botón? Yo le voy a la América. ¡Qué buena! ¡Qué buena! Ya, bueno, ya. Continuamos. Hombre siendo hombre. Quiero que todos comenten acá abajo. Aquí abajo, la de... En la cajita de comentarios, ¿qué pueden comentar? ¿Qué videos quieren que hagamos? Pues es que la parte 2, pues ya le dijimos la meta de likes, que van a ser 1000 likes. Y vamos a hacer una carne asada. Esta, A ver si YouTube no me... A ver si YouTube te quiere... ¿Cómo pagar? Ahí está. ¿Está quedando chida? ya no se le me... A ver, Estamos haciendo mucho por eso. Tírate en la cámara. Yo siento que nada más la metemos ahí. Acá. Y pon esa tabla encima de la tabla blanca. O apoyada en la tabla blanca, así. Como casita, así que vaya quedando como una segunda casita. ay, uy, Cooper, Listo, pues. bro, como que se va a caer. No creo que se caiga, parce. Está bien. Lo estoy agarrando por si acaso, nomás hacer así. Es que es demasiada leña, ¿no? Sí, hay que Nada más hay que, ya con esa hay que reforzar. O esa la vamos a meter o cuando se nos empieza a acabar. Sí. Esa, tráetela aquí en centro para que, ¿cómo se llama? Para que ahorita que nos traigan gasolina, porque haz de cuenta que llovió aquí y que, ¿cómo se llama? Que pues se mojó la leña, todo se mojó. Silencio el micrófono. Bueno. Bueno, está bien. Pero ahorita que vayamos por... No te lo voy a agarrar. Mi Crix, este ya está, no de... Tu micrófono sigue silenciado para que sepas. El video se sigue arruinando, señores. No se creen, no. No, es que Esto, mi Crix. allá hay un, ¿cómo se llama? Un caballo que nos está mirando épicamente. Son las Ay. 7:19. Deja ahí, que deja ahí. Bueno, parce, déjame, teléfono. Ya. Ahí está. Mi Crix, vamos a hacer una pausación. Para ir por las salchichas. Déjame, les enseño cómo está el ambiente.
Para allá está mi casa, pero allá hay unos perros. Por allá. Que sepa esa doña que hace ahí. A ver. Vamos por acá. ¿Qué? ¿No me vas a llevar contigo? Bro, no puedo, bro. Sí te voy a llevar para acá, pero... Tengo una idea. Si le vamos por la carretera mejor. ¿Por la qué? No. Carretera. Bueno, pues. Le vamos... Ujú. ¿Y tu bike? No, ¿y tu bike dónde la dejaste? No sé, pues, ay, está fiedecita. Ay, yo se la voy a tomar así porque yo ando enfermito y ya me la voy a quedar toda. Está rica. Vámonos. Ay, Dios mío. Vamos a ir caminando por la carretera. Ujú. Vamos para allá. ¿Sabes qué? Déjame, subo aquí porque ahí no se va a poder. Miren ese charco, estoy pensando lo mismo. Pasa por el charco, parce. No, por el teléfono. No manches, parce. Oye, bro. Mm. ¿Qué? Hay un perro.